Hello everyone, welcome to Advait IS Academy. আমি এটা series start কৰিছিলো important government schemes or okay সেহেতু আমাৰ এতিয়া coming যেটো APSC prelims আহি আছে খুব important হৈ গৈছে আমাৰ গভৰ্নমেন্টৰ ইনিশিয়েটিভ বোৰ because আমি দেখা পাইছো যে আমাৰ previous year যদি আমি question paper বোৰ চাও আমাৰ গভৰ্নমেন্টৰ important schemes বিলাক খুব আহে আৰু তাৰ কাৰণে আমি এটা holistically গুটে schemes cover কৰাকে series লৈ আহিছো আমাৰ এটা অলৰেডি ক্লাস হৈ গৈছে যদি সোৱা নাই আপোনালোকে দেন চাব পাৰে তাতে আমি মিনিষ্ট্ৰি অফ এডুকেশ্যন আৰু মিনিষ্ট্ৰি অফ স্কিল ডেভেলপমেন্ট এণ্ড এন্টাৰপ্ৰেনিয়ৰশিপৰ ইম্পৰ্টেন্ট স্কিমছ খিনি আমি ডিসকাস কৰিছিলো ওকে আজি আমি তেনেকে নেক্সট যেটো আমাৰ যিকিটা আমি টপিক লৈ আহিছো মানে যিকিটা স্কিমছ আমি লৈ আহিছো আমি হেকিটা ডিসকাস কৰিম মেইনলি আজি মিনিষ্ট্ৰি অফ হেলথ এণ্ড ফেমিলি ওয়েলফেয়াৰ আন্ডাৰত থকা ইম্পৰ্টেন্ট যিখিনি স্কিম আছে আমি হেকিন ডিসকাস কৰিম ৰাইট যদি কাৰোবাৰ কিবা কোৱেৰি থাকে আমাক লাইভ আপোনালোকে ক'ব পাৰিব কোৱেশ্চন ওকে ইউ ক্যান আস্ক কোৱেশ্চনছ এণ্ড then you can collect the pdf or pdf to লৈ আপোনালোকৰ এক্সামত সুবিধা হ'ব ওকে it will be helpful for you okay so let's start আমাৰ আজি যেটো মিনিষ্ট্ৰি হেতু হৈছে মিনিষ্ট্ৰি অফ হেলথ এণ্ড ফেমিলি ওয়েলফেয়াৰ তাৰে আন্ডাৰত থকা কিছুমান ইম্পৰ্টেন্ট স্কিমছ এতিয়া প্ৰথম যেটো হৈছে হেতু হৈছে আমাৰ নেশনাল একচন প্ল্যান অন এন্টি মাইক্ৰোবিয়েল ৰেজিস্ট্যান্স 2.0 ওকে সো 2.0 বুলি ক'লে আমি গম পাম যে অলৰেডি ইয়াৰে এটা ইনিশিয়াল ফাৰ্স্ট ফেজ হৈ গৈছে এটো আমি এতিয়া সেকেন্ড ফেজৰ কথা কৈ আছো ওকে সো দিস ইজ এবাউট নেশনাল action plan on antimicrobial resistance এতিয়া প্ৰথম কথাটো যে what is antimicrobial resistance I hope আপোনালোকে শুনিছে কি হয় anyone often আমি antimicrobial যেটো resistance সেটো আমি silent pandemic বুলি কওঁ okay because কি হয় ইয়াতে mainly আমাৰ যেতিয়া যোনবোৰ মাইক্ৰোঅৰ্গানিজমছ যেনেকে ব্যাকটেৰিয়া ফাঞ্জাই ভাইৰাছেছ এটসেট্ৰা ওকে যিবোৰ মাইক্ৰোঅৰ্গানিজমে আমাৰ যিবোৰ মাইক্ৰোঅৰ্গানিজমছ আমাৰ কাৰণে হাৰ্মফুল হয় আৰু হেবোৰক আমি টেকেল কৰিব কাৰণে আমি কি লওঁ আমি কিছুমান মেডিসিন লওঁ ৰাইট আমি কিছুমান কি লওঁ মেডিসিন বা ভ্যাকচিন লোৱা যায় ৰাইট আমি হেখিনি টেকেল কৰিব কাৰণে আমি কিছুমান ড্ৰাগছ লওঁ মেইনলি মেডিসিনছ লওঁ ৰাইট এতিয়া এই যিখিনি ভাইৰাছ যিখিনি অৰ্গানিজমছ মাইক্ৰোঅৰ্গানিজমছ ব্যাকটেৰিয়া ফাঞ্জাই এটসেট্ৰা হে আমি যেটো মেডিসিন আমি হিহঁতক মাৰিব কাৰণে লওঁ হে মেডিসিনটো এগেইনষ্টত হিহঁতি যদি নিজকে ডিফেন্স মেকানিজম এটা ক্ৰিয়েট কৰি লয় ওকে যোনটো মেডিসিন আমি ইউজ কৰো তেওঁলোকক ডেষ্ট্ৰয় কৰিবলৈ হেতু মেডিসিনৰ এগেইনষ্টত তেওঁলোক যদি নিজকে ডিফেন্স এটা ক্ৰিয়েট কৰি লয় আলটিমেটলি মানে আমাৰ মেডিসিনটো আমাৰ ওপৰত কাম নকৰে ৰাইট আলটিমেটলি আমি যিটো কাৰণে আমি মেডিসিনটো লৈছিলো হে মেডিসিনটো এফিশিয়েন্ট নহয় আলটিমেটলি ৰাইট বিকজ হেখিনি মাইক্ৰোঅৰ্গানিজমে এটা ডিফেন্স মেকানিজম তেওঁলোকে নিজে সৃষ্টি কৰি লৈছে ৰাইট দে হেভ ক্ৰিয়েটেড এ ডিফেন্স মেকানিজম আলটিমেটলি যেটো মেডিসিন আমি লওঁ হেতু ইট ডাজন্ট ওয়ার্ক আউট সো এটা হেতু কেনে আমাৰ এটো কি হয় আমি এটো সাইলেন্ট পেন্ডেমিক বুলিও কওঁ ৰাইট এন্টিমাইক্ৰোবিয়েল ৰেজিস্ট্যান্স এটা সাইলেন্ট পেন্ডেমিকও হয় বিকজ আমি গম নাপাওঁ আজি আমাৰ জ্বৰ কাহ হৈছে কি হবার কাৰণে আমি এটা পাৰ্টিকুলাৰ ট্যাবলেট খাই আছো ভাল হৈ আছিল কিন্তু এটা সময় দেখিছো যে হে ট্যাবলেটটো আমি খালেও কিন্তু আমাৰ বেমাৰটো ভাল নহয় বিকজ যিখিনি অৰ্গানিজমে হে বেমাৰটো কৰিছে তেওঁলোকে এটা ডিফেন্স মেকানিজম ক্ৰিয়েট কৰি লৈছে আৰু হে মেডিসিনটো লোৱাৰ কাৰণে একো আমাৰ ইফেক্ট দেখা পোৱা নাই দ্যাটস বেসিক্যালি এন্টিমাইক্ৰোবিয়েল ৰেজিস্ট্যান্স এতিয়া ইন্ডিয়াই নিজৰ আমাৰ এটা 5 ইয়াৰ স্ট্ৰেটেজিক ফ্ৰেমৱৰ্ক আছিল আগতেও এতিয়াও এই 5 ইয়াৰ যেটো স্ট্ৰেটেজিক ফ্ৰেমৱৰ্ক হেতু আপডেট কৰিছে টাইমলাইন হৈছে 2025 ৰ পৰা 29 লৈকে ৰাইট সো আগতে ইনিশিয়ালি আমাৰ যেটো অৰিজিনাল NAP আছিলে হেতু 2017 ৰ পৰা 2021 লৈকে আছিলে ৰাইট এটো প্ৰগ্ৰাম এটো একচন প্ল্যান কাৰ হয় মিনিষ্ট্ৰি অফ হেলথ এণ্ড ফেমিলি ওয়েলফেয়াৰ মেইনলি এটা এপ্ৰোচ ওয়ান হেলথ এপ্ৰোচ ৰাইট যত আমি কি কৰিছো উই আৰ ব্ৰিজিং হিউম্যান হেলথ এনিমেল হাজবেণ্ডৰী agriculture food safety environment and research under a single framework আমি এটা single framework under গুটে বস্তুখিনি কভাৰ কৰিছো animal husbandry then environment human health etc right so এটা single frameworkত আমি আনিছো okay so aim আছে what are the aims basically to establish a coordinated multi-sectoral national response to AMR মানে বিভিন্ন ধৰণ every যিমান বহুত গিৰা সেক্টৰ আন্ডাৰত আমি কি কৰিছো এটা স্ট্ৰেটেজিক ফ্ৰেমৱৰ্ক আমি আনিছো যাতে গুটে সেক্টৰ গিটা হোলিস্টিক্যালি কভাৰ কৰি আমি এন্টিমাইক্ৰোবিয়েল ৰেজিস্ট্যান্সৰ এগেইনষ্টত আমি এটা
এপ্ৰোচ ৰেসপন্সিবল আমি এটা এপ্ৰোচ ৰাখিছো ওকে দেন আমি কি কৰো লগতে ইয়াৰে মেইন আৰু যদি আমি চাওঁ এই প্ৰগ্ৰামৰ এইমছ to curtail the misuse or overuse of antimicrobials while strengthening laboratory surveillance stewardship and infection control so basically research level or kotha yata ase okay ami research eta proper way kora hoise logote ami jitu overuse ba overdose jitu prosolito amar he bostu kiniu antimicrobial against he misuse kiniu curtail koribo korato eta yare objective rakha hoise right so this is very important right main ami jodi features na over 20 ministries আছে right include হৈ আছে okay আৰু তেওঁলোকক প্ৰত্যেকটো ministry কে এটা dedicated budget আৰু aim মানে এটা particular target দিয়া আছে right then surveillance and lab capacity আমি দেখি ইয়াতে আছে গুটেখিনি বস্তু হুমাই আছে regulation কেনেকে হ'ব it supports state level over the counter antibiotic sales bans মানে যেটো over the counter আমাৰ সেল হয় এন্টিবায়োটিকৰ হেতু ব্যান কৰা হৈছে ৰাইট সো এনেকুৱা ধৰণৰ ইনিশিয়েটিভ লোৱা হৈছে awareness program research innovation environment and agriculture to আমি ক্ৰপছত বিশেষকে মেইনলি আমি যিখিনি ক্ৰপছ কাল্টিভেট কৰো বা হে ক্ৰপছ খিনি যাতে আমাৰ যেটো পেস্টিসাইড আমি ইউজ কৰো হে পেস্টিসাইড ইউজ কৰাটো আমাৰ ৰেগুলেট কৰা হৈছে কন্ট্ৰোল কৰা হৈছে ওকে সো দ্যাট হে আমাৰ প্লান্ট এগ্ৰিকালচাৰ টু যাতে এটো হাৰ্মফুল ইম্প্যাক্ট নাহে ওকে সো these are the main features okay then আহিলে এটা most বহুত ইম্পৰ্টেন্ট আমাৰ এটা ইনিশিয়েটিভ গভৰ্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়াৰ হেতু হৈছে আয়ুষ্মান ভাৰত আমি সকলোৱে বহুত বছৰৰ পৰা এটো শুনি আহিছো এন্ড খুবেই ইম্পৰ্টেন্ট ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট বিকজ আয়ুষ্মান ভাৰত যদি আমি চাওঁ এটো এটা holistic approach হয় right আয়ুষ্মান ভাৰতৰ চাৰিটা কম্পোনেন্ট আছে ওকে সো কম্পোনেন্ট কেটা কি হয় প্ৰথমটো হৈছে আয়ুষ্মান আৰোগ্য মন্দিৰ দেন আয়ুষ্মান ভাৰত প্ৰধানমন্ত্ৰী জন আৰোগ্য যোজনা তাৰপিছত প্ৰধানমন্ত্ৰী আয়ুষ্মান ভাৰত হেল্থ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ মিছন আৰু তাৰপিছত আহিছে আয়ুষ্মান ভাৰত ডিজিটেল মিছন তো আমি আয়ুষ্মান ভাৰত বুলি ক'লে অকল আয়ুষ্মান ভাৰত জন আৰোগ্য যোজনাই নুবুজাও তাৰ আন্ডাৰত চাৰিটা কম্পোনেন্ট আছে দিস ইজ অলসো এন ইম্পৰ্টেন্ট টপিক ওকে এন ইম্পৰ্টেন্ট এসপেক্ট প্ৰথমটো হৈছে আয়ুষ্মান আৰোগ্য মন্দিৰ যিখিনি আমাৰ মেন হোৱাট ইজ আয়ুষ্মান আৰোগ্য মন্দিৰ আই হোপ আগতেও শুনিছে আগতে কি বুলি কোৱা হৈছিলে কোনবা ক'ব পাৰিব নেকি আগতে এটা বেলেগ নাম আছিল আগতে আছিল আয়ুষ্মান ভাৰত হেল্থ এণ্ড ওয়েলনেস সেন্টাৰ আয়ুষ্মান ভাৰত হেল্থ এণ্ড ওয়েলনেস সেন্টাৰ এটো ৰিনেম কৰি আয়ুষ্মান আৰোগ্য মন্দিৰ কৰিছে ৰাইট সো মেইন হৈছে যে what is its core mandate to upgrade the sub health centers and primary health centers to deliver comprehensive primary health care okay so basically amar jitu society communities or usor jate primary health care to comprehensive way jate accessible hoy tar karone ei ayushman arogya mandir to set up kora hoisile okay so basically amar comprehensive health services ko karone rakha hoisile main jitu aim hetu hoise addresses preventive promotive curative rehabilitative and palliative care okay এই চাৰিটা টার্ম মনত ৰাখাটো খুব নেসেসারি মেবি আমাৰ এনেকুৱা ধৰণৰ অপশনস কোৱেশ্চনত দিয়া থাকিব পাৰে okay ঠিক আছে আৰু বহুত সাকসেসও হৈছে বহুতখিনি around 1,81,873 আৰোগ্য মন্দিৰ আমাৰ অলৰেডি অপাৰেশনালাইজ কৰিছে ৰাইট আৰু বহুতখিনি মানুহৰ তাতে আমি ফুটফল দেখা পাইছো okay this is important then next important scheme is pradhan mantri jan arogya yojana very important so basically etu ki hoise amar ayushman bharator eta core component aru it is one of the largest what government funded amar health assurance scheme okay world or etu bahut important this is one of the largest government funded health schemes of the world পৃথিৱীৰ ভিতৰতে সবতকে ডাঙৰ government funded health insurance scheme হয় okay so this is an important topic this is an important part right কেতিয়া লঞ্চ কৰিছিলে সেপ্টেম্বৰ 23 2018 ত ৰাইট এতিয়া আমাৰ দেখা পাইছো যে ইয়াতে বহুতখিনি যিখিনি আমি সাকসেস দেখা পাইছো বহুত সাকসেস দেখা পাইছো যেন 2025 ত ছত্তীশগড়ে নেশনাল ইমপ্লিমেন্টেশনত টপ কৰিছিলে okay ছত্তীশগড় has topped the rankings আমাৰ এই scheme to what is the main aim of this scheme to provide cashless paperless healthcare access to around 12 crore vulnerable families okay basically jikhini amar vulnerable families bottom 40% of India's population okay teolukor karone ei healthcare to accessible hobo karone amar এই স্কিমটো আনা হৈছিল রাইট এটা যদি সা আমি গভর্নেন্স লেভ কেনেকে হয় এটো কেনেকা আমাৰ আৰ্কিটেকচাৰটো গভর্নেন্স আৰ্কিটেকচাৰ ন্যাশনাল লেভেলত কোনে ইমপ্লিমেন্ট আৰু ৰেগুলেট কৰে National Health Authority okay under Ministry of Health and Family Welfare state level ki hoy ase it is executed by dedicated state health agency so national level amar
ইমপ্লিমেণ্টিং এজেঞ্চি হৈছে নেশ্যনেল হেল্থ অথৰিটি আৰু ষ্টেট লেভেলত আমাৰ যিখিনি ষ্টেটৰ হেল্থ এজেঞ্চিজ থাকিব তাহাঁতি আমাৰ এই স্কিমটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰে অ'কে যেন যদি আমি ইয়াৰ ফাইনেন্সিয়েল যিটো আৰ্কিটেকচাৰ সেইটো চাওঁ যে প্ৰথম কথাটো যে আমি সকলোৱে জানো যে 5 lakhs এটা ফাইনেন্সিয়েল এছিষ্টেঞ্চ দিয়ে ৰাইট পাৰ ফেমিলি আৰু পাৰ ইয়াৰ প্ৰত্যেক বছৰে 5 lakh এটা এছিষ্টেঞ্চ প্ৰভাইড কৰে আণ্ডাৰ দি স্কিম অ'কে এতিয়া মেইন আমি দেখাওঁ যে ইয়াতে ছেকেণ্ডেৰী আৰু টাৰ্চাৰী যিটো হস্পিটেলাইজেশ্যন ছেকেণ্ডেৰী টাৰ্চাৰী কেয়াৰৰ যিটো হস্পিটেলাইজেশ্যন সেইটো ইয়াতে আমাৰ মেইনলি ৰখা হৈছে ৰাইট আৰু টেম্পৰেল যদি আমি যিখিনি কভাৰেজটো যে চাওঁ it covers up to 3 days of pre-hospitalization expenses such as diagnostics, medical test and expert consultations. আৰু তাৰপিছত post hospitalization 15 দিনলৈকেও আমি তাৰে expenses cover কৰা দেখা পাওঁ right so basically এই স্কিমটো আন্ডাৰত আমাৰ কি দেখা পাওঁ যে হস্পিটেলাইজেশ্যনত হস্পিটেলত এডমিট হোৱা আগতে prior to 3 daysত আমি যিখিনি টেষ্ট কৰিব লাগে then expertor consultation লব লাগে মেইনলি ডক্টৰৰ কনসালটেশন লব লাগে হেখিনি ইয়াতে কভাৰ হয় ৰাইট দেন আমি যদি চাওঁ ইমিডিয়েট কিছুমান শিল্ডো আছে ৰাইট দেনে যেনেকে প্ৰথম all pre-existing medical conditions are covered from day 1 of the policy lock-in with zero waiting period so যিবোৰ আমাৰ নৰ্মেলি যদি আমি হেল্থ ইন্স্যুৰেন্স স্কিম চাওঁ apart from this বাকি যিবোৰ আমাৰ প্ৰাইভেট হেল্থ ইন্স্যুৰেন্স স্কিম চাওঁ তাত বহুত প্ৰটোকলছ থাকে বহুত আমাৰ ক্লজেছ থাকে so ইয়াতে আমি হেতু অলপমান এটা leverage দেখা পাওঁ okay then আমি already last classত কৈছিলো যে what is the difference between central sector আৰু centrally sponsored scheme আমি সকলে পঢ়িছোৱে so এটো স্কিম কি হয় আমাৰ centrally sponsored scheme হয় আৰু সেই কাৰণে আমি দেখা পাইছো যে যেটো funding central governmentor funding আৰু state governmentor funding vary কৰে okay for example north eastern states ৰ কাৰণে আৰু Himalayan states ৰ কাৰণে funding ৰ ratio হৈছে 90:10 okay so this is important I hope last classতো আমি এখিনি discuss কৰিছিলো okay so ইয়াতে আমি মেইনলি আমি ইয়াত দেখা পাইছো যে এই যে আয়ুষ্মান ভাৰত যেটো জন আৰোগ্য যোজনা তাতে আমাৰ বেনিফিচিয়াৰি খিনি কেনেকৈ আমি আইডেন্টিফাই কৰিছো বেসিক্যালি এটা অকুপেশনাল বেঞ্চমাৰ্ক সেট কৰা আছিল কোনটো সেন্সাস ইউজ কৰিছে সোশিও ইকোনমিক সেন্সাস অফ 2011 এটো ইম্পৰ্টেন্ট পইণ্ট হয় সো মেবি ইন এক্সাম ইউ ক্যান গেট this phrase that কোনটো কেনেকে বেনিফিচিয়াৰি আইডেন্টিফাই কৰা হয় আয়ুষ্মান ভাৰতৰ সো সোশিও ইকোনমিক যিটো আমাৰ সেন্সাস 2011 ৰ সোশিও ইকোনমিক কাষ্ট সেন্সাস তাৰ পৰা আমি যিখিনি ৰুৰাল আৰু আৰবান সেক্টৰৰ বেনিফিচিয়াৰি কিছুমান আইডেন্টিফিকেশন মেট্ৰিক্স আমি ম্যাপ কৰা হৈছিল লোৱা হৈছিল ৰাইট আৰু লগতে এটা বস্তু দেখা পাইছো যে কোনো ধৰণৰ মানে ক্যাপ নাই ফ্যামিলি সাইজত মানে ইৰেসপেক্টিভ অফ ফ্যামিলি সাইজ এজ জেন্ডাৰ কমপ্লিটলি মানে আমাৰ কাকো পিছ বাৰি থাকিব দিয়া নাই ফ্যামিলি এটা এজৰলৈ কোনো মেটাৰ নকৰে যিমান এজে হক যিমান লাগিলে ভেৰি ইয়ং বা ওল্ডাৰলি হক জুনে নহক সকলোৱে এই বেনিফিটটো লব পাৰিব ৰাইট আৰু 2024 সেপ্টেম্বৰৰ পৰা আমি সিনিয়ৰ সিটিজেনৰ ইন্টিগ্ৰেশনটো দেখা পাইছিলো আগতে নাছিলে ৰাইট এটো যে অল সিটিজেন এজ 70 ইয়াৰ্স এণ্ড ওল্ডাৰ তেওঁলোকো কি হৈছে ইয়াত কভাৰ হৈ গৈছে সো বেসিক্যালি আগতে যেটো ফিচাৰ নাছিলে 2024 পৰা এই ফিচাৰটো এড হৈছে যে 70 ইয়াৰ্সৰ পিছতো মানুহ ইনক্লুড হৈ আছে ইয়াতে ৰাইট so this is very important okay egita ami mainly egita sabo libo je ki sector scheme hoy finding ratio to ki hoy kundu census or use kori pela ami beneficiary karone map kora hoisile government right aru state level or national level kun gita agency implement kore okay then next ahise yare Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission PM-ABHIM etu eta pan India health infrastructure initiative hoy focused on building a resilient self-reliant public health system okay primary secondary and tertiary tiers gute gidate amara health system self reliant health system or karone etu amar initiative launch kora hoisile ketia launch kora hoisile 25 October 2021 ministry hoise health and family welfare right aru 2021 or 26 leke eta hybrid funding model use kori etu আমাৰ ফাইনান্সিয়াল আউটলে 64,180 crore ইয়াতে ইমপ্লিমেন্ট কৰা হৈছিল সো হাইব্ৰিড ফান্ডিং মডেল কি হয় যত আমি সেন্ট্ৰালি স্পন্সৰ্ড আৰু সেন্ট্ৰাল সেক্টৰ কম্পোনেন্ট দুইটাই এড কৰো তাক আমি হাইব্ৰিড মডেল বুলি কওঁ ৰাইট সো ইট ইজ লাইক সেন্ট্ৰাল সেক্টৰ স্কিমৰ যেটো কম্পোনেন্ট আছে তাৰো কম্পোনেন্ট ইয়াত এড হৈ আছে আৰু সেন্ট্ৰালি স্পন্সৰ্ড স্কিমৰ কম্পোনেন্টও ইয়াত এড হৈ আছে ৰাইট অবজেক্টিভ কি আছে মেইনলি আমি কি যোনবোৰ আমাৰ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ হেবোৰ ষ্ট্ৰং কৰিম okay to manage future pandemic outbreak and public health emergency right then আমি
we will establish a seamless IT enabled disease surveillance system, right? Aru logote India's jitu progress towards universal health coverage and sustainable development goal 3 SDG 3. So amar jikhini sustainable development goals ase ami hokole janu je amar 17 da sustainable development goals ase junkhini amar karone amar as a whole ami hekini target fulfill kobo karone government initiative bu loi ase, right? So obviously jikhini amar resources ase sustainably jate ami use koru, right? So tar karone amar jitu goal number 3 ase he goal number 3 amar jitu target, right, hetu fulfill hobo karone amar etu eta yare initiative, right? This is also an initiative regarding that, okay? Yare features ami focus area features aru eta bostu mon rakhibo lagibo je it coordinates directly with national health policy 2017 then national health mission aru logote Ayushman Bharat eta cohesive mane delivery karone jikhini healthor jikhini amar government initiative NHM mane national health mission humai ase baki jida policy humai ase he gute khini agency ba he gute mission or target or logot etu মানে coordinate kori pelai amar uliwa hoise, okay? So this is very important, right? Then next ahile amar Ayushman Bharat digital mission etu digital part to sabo karone amar ki korise Ayushman Bharat digital mission anise, right? Etia yate ami important ki sabo lagibo je it is driven by 4 foundational registries aru hegita ki hoise prothom to hoise ABHA, that is Ayushman Bharat health account hetu kar karone citizens or karone. So a factor gita mane a term gita apnalge monot rakhima maybe amar question ot ekhini bostu include hobo pare, right? Mane amar di dibo je which of the following matches which of these aspect, right? For example sarita foundational registry di dibo kuntu registry ka karone hoy, right? Heneke ami question expect koribo paro. So this is an important point. Then ahile healthcare professional registry, okay? Then health facility registry aru drug registry, okay? So ei gute gita mane ami dekha paisu je ei sarita foundational registry use kori amar ei jintu digital mission he mission to garne yate tate features yate rakha hoise, okay? Eta ami dekha paisu eta success hoise bahut kini around 83.94 crore ABHA accounts already registered hoise, professional bilaku registration korise, okay? So basically junkhini amar healthcare professionals teoluk, right? And baki ami jikhini process yate government initiative loise tate bahut kini success rate ami dekha paisu. So basically Ayushman Bharator sarita component khub important kuntu component ot ki cover hoy ase he kotha kini ami yapra dekha palo, okay? So ei yatke ekhine basic important points jikhine ami sabo lage yatke basic detail ot nogole hobo because these are the most important things that we need to know, okay? Next ahila amar eta portal CoWIN portal COVID vaccine intelligence network. So this is important because etu eta amar comprehensive digital platform hoy, right? Tate amar ki dekha pa ami ei portal dot from registration scheduling tracking and certification of vaccine. So vaccine or eta comprehensive coverage or karone amar ei portal to government initiate korise, right? And it is built upon the foundation of earlier jitu amar vaccine intelligence network tar related amar CoWIN portal to dekha paiso, okay? So etu kuntu ministry under the Ministry of Health and Family Welfare, right? Ketia amar launch korisla January 2021, okay? Main aim to hoise to provide a transparent real time system to guarantee equitable vaccine access, identity verification and secure certification. So e portal to kothao khub portal mainly amar recent jodi ami sound news CoWIN portal to asile gotike you may get questions regarding to the CoWIN portal also, okay? So this is an important point, okay? This is an important topic. Yare ami ki monot rakhibo lagibo je ei portal to 5 ta operational modules ase orchestration, vaccination cold chain, citizen registration, vaccinator aru certificate ba feedback and adverse event reporting model. Ei gute gita ami naam gita mon narakhilu at least etu mon rakhibo lagibo je 5 ta operating amar module ase CoWIN portal or, okay? Mainly etu fully accessible through CoWIN portal website, Arogya Setu app, Umang app and DigiLocker. So I hope Arogya Setu app, Umang app or DigiLocker ami hokole hunisu. So this is important, right? Then ahile amar next scheme to hoise Pradhan Mantri Surakshit Matritva Abhiyan. Etu hoise ta maternal health intervention framework, right, by Government of India. Ketia amar etu first roll out hoisile to June 9 2016, right? Ministry of Health and Family Welfare launch korisile aru nationwide kune
তাক ৰোল আউট কৰিছিলে নেশ্যনেল হেল্থ মিছন অ'কে চ' বেচিকেলি আমাৰ ইয়াতে ইউনিভাৰ্চেলি আমি ইয়াতে স্কিমটোৰ বেনিফিচিয়াৰী বা স্কিমৰ টাৰ্গেট দেখা পাওঁ যে ইউনিভাৰ্চেলি ইট কভাৰ্ছ অল প্ৰেগনেণ্ট ওমেন ৰাইট আৰু প্ৰাইমেৰী ফ'কাছ কাক ৰখা হয় ইণ্ডিভিজুৱেলছ বা উইমেন হু আৰ ইন দিয়াৰ ছেকেণ্ড এণ্ড থাৰ্ড ট্ৰাইমেষ্টাৰ্ছ অ'কে যোন ছেকেণ্ড আউট প্ৰেগনেঞ্চি ছেকেণ্ড আউট থাৰ্ড ট্ৰাইমেষ্টাৰ্ছ থাকে তেওঁলোকক কভাৰ কৰা হয় অ'কে প্ৰাইমেৰী এইম guarantee at least one free high quality antenatal care examination okay then main to improve the maternal health outcomes right aru to curb amar jitu maternal mortality ratio infant mortality ratio right so ei bostu kini ami curb koibo karone tackle koibo karone etu scheme launch kora hoisile so ami yar pora etu bostu gom palu je etu this is universally for whom for all the pregnant women right aru etu under national health mission under to etu ami dekha paisu aru it is under the ministry of health and family welfare aru yare kisman important points jehetu related ase mmrs and imrs so ami etia etu ekhini I think you all should find out যে এই আমাৰ যিখিনি ৰেটছ সেইখিনি অসমত আমি কি দেখা পাইছোঁ ইয়াৰে পাৰফৰ্মেঞ্চ নেশ্যনেল লেভেলত আমি কি দেখা পাইছোঁ এই ৰেটখিনি আমাৰ ডিক্লাইন হৈছে উইথ টাইম বা যিটো টাৰ্গেট সেই টাৰ্গেটটো ফুলফিল হৈছেনে নহয় হোৱা সেই বস্তুখিনি আমি মনত ৰাখিব লাগিব বিকজ দিছ ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট ফ্ৰম এক্সাম পাৰ্চপেক্টিভ অ'কে then yare kisman operational features ase like fixed monthly service or jitu 9th of day of every single month specialized jikhini intervention ase right eta single window care delivery system so this is also important okay so basically ami car logot related hoy ase kune launch korise ki features hekhini ami janatu very important okay from exam perspective then okay yate aro ta important ami dekha pao je ei scheme to under amar visual color coded risk tagging or concept to dia hoise mane jun ei scheme or jun beneficiary thakibo he matri hokole they will get a card okay they will get a mother and child protection card aru he card khonot color coded kisman ৰিক্স দিয়া গৈছে যেনেকৈ এটা গ্ৰীণ ষ্টিকাৰ থাকিব গ্ৰীণ যদি ষ্টিকাৰ আছে কাৰ্ডখনত ডেট মিনছ শ্বি ইজ এ হেল্ডি প্ৰেগনেণ্ট ওমেন চ' তেওঁ কোনো ধৰণৰ ৰিক্স ফেক্টৰ নাই দেৰ ইজ ন' ৰিক্স অফ ফৰ দ্য নিউ বৰ্ণ অৰ ফৰ দ্য মাদাৰ হাৰ্চেল ৰাইট দেন ৰেড ষ্টিকাৰ যদি চাই ডেট মিনছ যোনবিলাকৰ হাই ৰিক্স প্ৰেগনেঞ্চি ডায়েগন'জ হৈছে তেওঁলোকৰ চ' বেচিকেলি এই প্ৰচেছটো যিহেতু ইট কেন বি ট্ৰেকড ডিজিটেলি আৰু এইটো কালাৰ কোডেড টেকনলজি ইউজ কৰি পেলাই গভৰ্ণমেণ্টে এইটো এটা ইয়াৰে ফিচাৰ ভিজুৱেল কালাৰ কোডেড ৰিক্স টেকিং ফিচাৰ এটা ৰাখিছে চ' এইটো আমি মনত ৰাখিব লাগিব যে দিছ ইজ অলছ' ইম্পৰ্টেণ্ট বিকজ এই স্কিমৰ আণ্ডাৰত আমি এটা নতুন টেকনলজিকেল ইণ্টাৰভেনশ্যন দেখা পাইছোঁ অ'কে চ' দিছ মে বি আস্কড ইন ইউৰ এক্সাম চ' দিছ ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট ৰাইট দেন নেক্সট ইয়াৰে লগত আমি এক্সটেণ্ডেড প্ৰধানমন্ত্ৰী সুৰক্ষিত মাতৃত্ব অভিযানত এইটো দেখা পাইছোঁ যে এইটো জানুৱাৰী 2022ত ইমপ্লিমেণ্ট হৈছিলে ৰাইট চ' এইটো একেই ইয়াৰে হয় তাৰে বাছ এক্সটেণ্ডেড ভাৰ্জন চ' ইয়াতে আমাৰ দেখা পাইছোঁ যে ইয়াতে অট'মেটেড এক্সটেণ্ডেড কেয়াৰ টাইম লাইন আছে ৰাইট টাইম লাইনটো এক্সটেণ্ড কৰিছে দেন অট'মেটেড ছাৰ্ভেইলেঞ্চ আছে দিয়া হৈছে ৰাইট আৰু দেন আশা যিসকল ৱৰ্কাৰ তেওঁলোকৰো ইয়াতে আমাৰ আগত মানে মেইনলি এই স্কিমটোত অবভিয়াছলি আশা ৱৰ্কাৰৰ ইয়াতে ইনক্লুজনো আমি দেখা পাইছোঁ ৰাইট so this is also important then ahile amar communicable jikhini diseases ase tare elimination or karone amar government e ki program loi ase so first one is national AIDS and STD control program so national AIDS that means acquired immunodeficiency syndrome jinto ami ko then STD sexually transmitted jibu diseases so heburor elimination or karone government e phase wise amar program rakhise so etia ami kuntu phase ot আছো এতিয়া আমি ফেজ 5 2021 পৰা 2026 লৈ টাৰ্গেট ৰাখিছিলে চ' এইটো প্ৰগ্ৰেমৰ ফাৰ্ষ্ট ফেজ ইনিচিয়েলি এৰাউণ্ড 1990s ষ্টাৰ্ট হৈছিলে দেন এতিয়া আমি ফিফথ ষ্টেজটো পালোহি ৰাইট চ' ইয়াতে আমি এইটো দেখা পাইছোঁ দিছ ইজ এ ফুল্লি ফাণ্ডেড চেণ্ট্ৰেল ছেক্টৰ স্কিম হয় ইট ইজ ফুল্লি ফাণ্ডেড বাই চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট ৰাইট আৰু ইয়াতে দেখা পাইছোঁ যে ইট প্ৰভাইড প্ৰিভেনশ্যন ছাৰ্ভিচেছ to 1.5 crore high risk individuals right so তেওঁলোকৰ designated আমি দেখা পাইছো যে ক্লিনিক্স আছে সম্পূৰ্ণ সুৰক্ষা কেন্দ্ৰ প্ৰভাইড কৰা আছে right integrated counsel and testing center আছে right so mainly আমাৰ যিখিনি communicable disease আছে সেইখিনি eliminate কৰিব কাৰণে mainly সেইখিনি prevent কৰিব কাৰণে গভৰ্ণমেণ্টে এইটো এটা ইনিচিয়েটিভ লৈছে right integrated কিছুমান health programও এই আমাৰ আছে right so diseases such as HIV, syphilis, hepatitis B, hepatitis C, and symptomatic TB. So, ebur amar yate cover hoy ase a program to under. Okay, so this is very important, right? Then,
মেইন যোনটো আমি নেশ্যনেল এইডছ এণ্ড STD কণ্ট্ৰল প্ৰগ্ৰেমৰ কথা যদি চাওঁ আমি কিছুমান টাৰ্গেট ইয়াতে দেখা পাইছোঁ যে 2010 এটা বেসলাইন আছিলে সো সেই বেসলাইনটো টু ৰিডিউচ এনুৱেল নিউ HIV ইনফেকশ্যন বাই হাউ মাচ বাই 80%. Okay, then reduce age related mortalities by 80%, eliminate vertical transmission of HIV and syphilis. Vertical transmission of HIV and syphilis মানে যদি if a mother is suffering from having HIV or syphilis, then a pregnant woman may transmit it to the child, right? he bostutu ami vertically jitu transmission ho hetu eliminate kora kotha yate amar ta goal ase. Then promote universal access to quality services, right, and eliminate the stigma related to HIV and AIDS. Jitu ami social eta stigma ase je we should not touch them, we should not talk with them and all, so he stigma to eliminate kora eta yate target rakha hoise. So these are some goals. Okay, a goal keta amar important. Okay, then ahise amar next jitu program hetu hoise TB Mukt Abhiyan, National TB Elimination Program. Okay, so in 2020 sonot amar Government of India এই নামটো ৰিনেম কৰিছিলে, আগতে ৰিভাইজড নেশ্যনেল টিউবাৰকুলোচিছ কণ্ট্ৰল প্ৰগ্ৰাম আছিলে, এতিয়া সেইটো নেশ্যনেল TB এলিমিনেশ্যন প্ৰগ্ৰাম হৈ গ'ল. চ' বেচিকেলি আমাৰ টাৰ্গেট আছে যে বাই 2030 উই নিড টু এলিমিনেট TB. অ'কে, টিউবাৰকুলোচিছৰ যোনটো বেমাৰ আমি সেইটো বাই 2030 এলিমিনেট কৰিব লাগে, ৰাইট? আৰু ইয়াৰে এটা 4টা পিলাৰ ৰখা হৈছে. ফাৰ্ষ্ট ইজ ডিটেক্ট, ট্ৰিট, prevent and build. So a pillar gita important. What are the 4 pillars used in national TB elimination program? Hetu hoise detect, treat, prevent and build. Okay, prothomte detect korim, then ami treat korim disease to, ami prevent to korim, aru logote we will build a good healthy individual. Okay, so eta ami dekha paisu je India almost 2% decline দেখা পাইছে in TB incidence. প্ৰথমতে আমি 2015 বহুত খিনি দেখা পাইছিলো, এতিয়া আমি by 2024 আমি ৰিডাকশন দেখা পাইছো, right, around 21% reduction, right, আৰু ট্ৰিটমেন্ট কভাৰেজো আমাৰ around 92% achievement দেখা পাইছো, right. So এই বস্তুখিনি আমি দেখা পাইছো. ইয়াৰে ৰিলেটেড গভৰ্নমেন্টে 100 days TB মুক্ত ভাৰত অভিযানো নেশন ওয়াইড আমাৰ ইয়াতে গভৰ্নমেন্টে ইনিশিয়েটিভ লৈছে 100 days or Abhiyan, combining public mobilization, Jan Bhagidari with a 360-degree mass media campaign. Okay, so this is important. So government aru ki initiative loise under this TB Mukt Bharat Abhiyan. Ami tetia etu mono rakhibo lagibo je there are programs of 100 days TB Mukt Bharat Abhiyan. Okay, then yate ami therapeutics and care kotha jodi sao, etu mane eta short rolled out shorter safer oral bedaquiline regimes pan India, increasing drug resistant TB treatment success from 68% to 78%. So ami jitu therapeutics ba care kotha ko regarding TB, so TB cure koribo karone jikhini already choli ase he bostu khini kiman tu process ahise hekhini ami eta dekha paisu. Okay, so jitu amar mane multi drug resistant TB treatment, he treatment tu karone amar government or jikhini initiative, so BPAM jitu regimen hetu ami mono rakhibo lagibo, term to mono rakhibo lagibo. It is related to what? It is related to the therapeutics and care sector of the tuberculosis disease. Okay, so etia yar logote aru eta ase Nikshay Poshan Yojana. So yate ki hoy, yate direct benefit transfer kora hoy ki die nutritional incentive karone direct DBT kori government fund provide kore. Agote 500 asile, etia 1000 per month per patient. So prottekjon TB patient oge per month 1000 ke government eta fund provide kore, hetu mainly to get access to nutritional foods, right, teolokok dia jay. Okay, for the jetia lage treatment soli thakibo TB tetia lage teolokok nutritious food or karone eta fund dia jay, provide kora jay, right. Then Nikshay Mitra initiative ase, so registered corporate aru community sponsors ase june mainly they have supported around 20 lakh patients and distributed over 45 lakh nutritional food baskets. Okay, so basically etia ami dekha paisu je corporate ba community kisman sponsors ase june TB treatment or karone manu blakok support kore by providing food baskets, nutritional food basket provide kore jar juntu help hoy in juntu help he TB patient bilake pai. Okay, so under this initiative government enoka dhonor mane corporate or help ba community help to
লয় okay so this is also important so আমি মনত ৰাখিব লাগিব যে নিশ্চয় পোষণ যোজনা আৰু নিশ্চয় মিত্ৰা ইনিচিয়েটিভ বেসিক্যালি কাৰ লগত ৰিলেটেড it is related to the TB elimination program of government of India okay so this is also very important okay so আজিৰ কাৰণে এগিটাই আছিল আজি মেইনলি মিনিষ্ট্ৰি অফ হেলথ এণ্ড ফেমিলি ৱেলফেয়াৰ আমি যিখিনি মেইন schemes আছে ইনিচিয়েটিভ আছে আমি হেকিন ডিসকাস কৰিলো I hope this will be very helpful for you কিবা যদি আৰু ডাউট আছে দেন let us know in the comment section আৰু নেক্সট ক্লাছত বেলেগ দুটা বা এটা মিনিষ্ট্ৰি লৈ ইম্পৰ্টেন্ট স্কিমছ খিনি আমি ডিসকাস কৰিম যিখিনি কন্টেন্ট লৈ আহিছো হেখিনি should be enough because ইয়াত বাহিৰে I don't think বেলেগ কিবা আহিব okay and আজি 7:30 আমাৰ এটা ইম্পৰ্টেন্ট লাইভ ক্লাছ আছে I hope সকলোৱে ক্লাছটো চাব this is important from your exam perspective okay so thank you for watching thank you everyone